Bonjour mes chers candidats, mes chers élèves, je suis ravie de vous retrouver pour la première fois sur ma chaîne YouTube. Alors moi, j'ai décidé aujourd'hui de publier ma première vidéo dans laquelle on va apprendre ensemble comment discriminer ou bien comment faire la différence entre type de texte et type de phrase. Pour ce faire, je vous propose tout simplement d'abord de vous clarifier c'est quoi la notion, bien le concept type de texte, type de phrase. Bon, on commence par type de texte. On a plusieurs types de textes. On dénombre beaucoup de textes, beaucoup de types de textes. On a par exemple le texte narratif, dans lequel on raconte un événement, soit réel, soit irréel. On a le document historique. C'est un texte narratif réel. يحكينا, il raconte des événements historiques réels. يعني يحكينا احداث تاريخيه ورانا نديروه في troisième année. لا عندنا la nouvelle. Nous avons aussi la nouvelle. La nouvelle عندنا d'anticipation, dans laquelle on raconte des événements qui se déroulent au futur. Par exemple, on raconte une histoire qui se déroule en 2030. نحكيو قصة اللي راح تصرى في 2030 صافي هذه irréel. عندنا la nouvelle fantastique. La nouvelle fantastique هي ثاني une histoire dans laquelle on raconte par exemple une chose surnaturelle, حاجة غير طبيعيه ماناش مالفين نشوفوها. Par exemple, نحكيو احمد qui a 37 ans, il habite à Borj, il était هنايا هذا le côté الاول راهو ليك réel. Le côté deuxième, il était kidnappé par les extraterrestres. هذا النص الاخر هو اللي qui pose l'ambiguïté dans l'histoire. صافي هنايا عندها côté réel sur la description du personnage, le lieu de l'action, وعندها le côté الاخر تاع les événements qui sont irréels. صافي مخلطه هذه. عندنا le conte, عندنا imaginaire وعندنا populaire ولا عندنا le fait divers. Le fait divers, c'est un texte narratif dans lequel on raconte des événements du quotidien, يعني dans un article de presse, يعني في الجرائد نحكيو par exemple على les phénomènes naturels, على les séismes, على par exemple زلزال صرا في بومرداس ولا المهم نحكيو على الاحداث اللي صراو au cours de la semaine. نروحو هنايا le texte expositif. Le texte expositif هذا sert à donner des explications et des informations. Parfois نلقاو texte purement explicatif, نلقاو texte purement informatif, mais هذا le texte expositif inclut le texte explicatif et le texte informatif, comme si on veut amalgamer هذا مع هذا يعطينا هذا. Bon, le document scientifique ثاني نقراوه قريناه في deuxième année. Le document scientifique هذا sert à donner des explications sur un thème scientifique كيما par exemple la cellule, كيما les abeilles, c'est thème biologique. عندنا le texte injonctif هو l'appel, النداء. C'est un texte qui sert à lancer un appel pour faire un changement positif, باش نغيروا حاجة للأحسن. عندنا هكا le texte argumentatif sert à donner des arguments pour convaincre le destinataire de sa position personnelle. Bon, هنا باش يقنع هنا هذا يقولوا له الحجاجي يقولوا له الحجاجي. Bon, في la prochaine ان شاء الله vidéo راح on va expliquer mieux les types de textes, mais notamment les types de textes que nous allons faire à la troisième année AS. Ça sera une vidéo très très importante. Bon, نروحوا هنايا les types de phrases. Type de phrases, nous avons uniquement quatre types de phrases, mais هنايا nous avons plusieurs. هنا ما هضرناش على كلش هضرنا على les plus importants. Bon, نروحو هنايا le premier type de phrase. عندنا la phrase déclarative. La phrase déclarative sert à donner des informations, sert à donner une information. هذه la phrase هذه commence par majuscule et se termine par un point. كيما نقولوا هنايا le temps est beau, يعني الجو راه جميل. هذه la phrase هذه واش راهي ديرنا؟ راهي تمدنا في معلومه. وين نلقاوها هذه la phrase؟ نلقاوها في les textes qui sert à donner des explications et des informations, même les autres textes. Mais هنا نلقاوها غير هي، ما نلقاوش les autres phrases, les autres types de phrases. هنا صافي هذه عندها un caractère objectif. نروحوا لهنا la phrase exclamative. La phrase exclamative هي c'est une phrase qui sert à exprimer un sentiment، تعبرنا على احساس، soit étonnement, soit la peur, soit l'amour. المهم الاعجاب، الحب، اي حاجه، المهم احساس. هنا كيفاش ماشيه؟ هنا soit la phrase كيما راهي، c'est une phrase dans laquelle on introduit une interjection. هذه الكلمات الصغار هذو اللي عندهم كيما oh، كيما euh، هذه نقولوا لها l'interjection. Soit une phrase وحدها ها هي وتخلص commence par majuscule et se termine par un point d'exclamation. نروحوا لهنا دركا la phrase impérative. La phrase impérative sert à donner un ordre ولا un conseil ولا une recommandation ولا une exigence. هذه la phrase commence par majuscule et se termine par un point. يعني كيما formellement elle ressemble à la phrase déclarative. C'est pour ça ما نحبش les élèves كي يقولوا لي la phrase déclarative, c'est une phrase qui commence par majuscule et se termine par un point. يولوا يديروا في ريسانهم باللي chaque phrase commence par majuscule et se termine par un point, c'est une phrase déclarative. Non. هنايا هذه كيف كيف formellement كيف كيف، mais le contenu ماشي كيف كيف. هذه فيها les verbes اللي فيها ماشي كيما اللي هنايا. هنا va voir، شوفوا la même phrase، شوفوا هنايا le temps est beau، هذه déclarative. Oh, le temps est beau, quel beau temps، هذه exclamative. وهنايا شوفوا l'impératif، شوفوا comment on a introduit, comment on a reformulé plutôt la phrase, la même phrase, selon le type de cette phrase. شوفوا va voir la météo، يعني روح تشوف la météo si le temps est beau. هنا كاين un ordre، va, c'est le verbe aller à l'impératif. نقدروا ندير نلقاو je te conseille d'aller voir la météo، نقدروا نقولوا aller voir la météo، يعني في l'infinitif. نقدروا نقولوا je t'ordonne d'aller voir la météo، يعني هنايا لازم يكون l'ordre ولا le conseil. ولا نروحوا دركا la phrase interrogative. عندنا deux interrogations. عندنا une interrogation qui a besoin d'une information, qui demande plutôt. عندنا une interrogation qui demande une information qui a besoin d'une réponse، كي نقولوا qu'est-ce que le sida؟ وعندنا une autre interrogation نقولوا لها une interrogation rhétorique، يعني oratoire. هذه la question هذه c'est une figure de style، من الصور البيانيه، يعني هنايا elle n'a pas besoin d'une réponse. هذه pourquoi on la pose؟ On la pose seulement pour toucher les sentiments du destinataire. Elle a une attitude affective. Par exemple انا نقول لكم les Français, pourquoi ils ont fait noyer les Algériens؟ Pourquoi vous avez tué les Algériens؟ Pourquoi vous avez torturé les Algériens؟ حنا on sait très bien pourquoi. On n'a pas besoin de leur réponse parce qu'on sait très bien que les Français étaient des vandales. On sait très bien les Français ont commis des crimes contre l'humanité. يعني هنا ça nécessite pas de savoir la réponse de l'autre. حنا on sait très bien la réponse. On sait très bien pourquoi le Français a conquis l'Algérie. Pour des raisons économiques, pour leur intérêt personnel. Donc, على بالنا très très bien pourquoi les Français ils ont fait ça. نديرو conclusion. Donc, هنايا les types de phrases، هاهم عندنا quatre types de phrases. المهم أنايا j'ai terminé ma leçon. La vidéo est terminée. J'espère qu'elle t'a plu, qu'elle t'a pu aider. Si tu aimes bien recevoir des autres leçons, n'hésite pas à t'abonner. Et si la vidéo t'a plu, ça me fera plaisir que tu mettes un like pour m'encourager. Alors, je vous donne un rendez-vous pour la deuxième séance. Soyez présents. Merci et à la prochaine.